nasaba engkana sure' parenta pole ri Menteri Pertanian birittaiang sarekkuammeng werre'e wedding iputtama magatti, silasa de'na cedde' passadiangenna ri tungke-tungke wanua. Nasaba parentae Bulog Parepare pakasse' minasanna rekko gangka ri uleng asera matti, naweddinni tama maneng werre'e ri uleng asera. Makasse' minasanna Kepala Subdivisi Regional Bulog Parepare, alena Ermin Tora, rekko passadiangeng werre' ri Parepare wedding lebbi pole ri tangngarangengnge nasaba engka pattulung pole ri TNI na Dinas Pertanian, silaongeng paggalung na padangkang werre'. Napakanessa Ermin Tora, rekko parenta mappattama werre' ri wanuana Parepare, iyanaritu 90 tong eganna, naikia lettu makkukkue na engkana takkumpulu 61.000 tong, jaji 30 meni tong nagenne'. Target tahun ini adalah sebanyak 92.000 ton yang sudah kita realisasi sekitar untuk Parepare baru sekitar 60.000, masih ada sekitar 25.000 sampai 30.000 ton. Insya Allah sampai akhir September bisa kita capai. Karena saat ini pengadaan kita masih sekitar 800 ton per hari, sehingga kita masih optimis sampai dengan akhir September bisa tercapai. Apalagi ada kawalan dari pendampingan dari TNI, kemudian ada supporting dari Dinas Pertanian, dan ada kesediaan dari para mitra kerja, para penggilingan, untuk membantu memasok beras ke Perum Bulog dalam rangka pemenuhan stok pangan nasional. Kita berharap dengan adanya sinergi ini, insya Allah Parepare bisa menjadi supply ke daerah-daerah lain dalam rangka menjaga ketahanan stok pangan nasional. Paimeng, pakasse' minasa pole ri alena Ermin, nassabari engkana pattulung pole ri sesena TNI, Dinas Pertanian, nennia tau engkae assimpungenna ri passalangngede.